daha değilsin. Neden? Neden? Gültekin obaya giderse her şey biter. Obaya giden bütün yolları tutun. Gültekin ya da değil. Obaya giden kim varsa. Herkes. Ama herkes obaya varmadan ölecek. Zafer günümün yaz gününe dönmesine izin vermeyeceğim. Benimle gel. Belli ki Hayme Ana'nın otağı fedaiye geçit vermemiş. Çok şükür. Aramıza döndün evlat. Allah'ım sana çok şükür. Ertuğrul Bey'imiz ölürse, dün gece kardeşlerimizi şehit eden Noyan'ın itleri kazanmış olur. Bunu sakın unutmayın. Buna izin vermeyeceğiz kardeşler. Vermeyeceğiz. Verecek miyiz? Vermeyeceğiz. Ertuğrul Bey'imiz için, adalet için gerekirse serden geçeceğiz. Ha, biz de Moğol keferisi gibi gözümüzü budaktan esirgemeyiz. Lakin bizi ilaçlarla efsunlayıp ölüme gönderemezler. Bizler hak için, adalet için, para için ölürüz elhamdülillah. Canımızla, kanımızla, hakka ve töremize feda olsun. Canımızla, kanımızla, hakka ve töremize feda olsun. Andolsun, Andolsun. andolsun, Andolsun. Andolsun. Hatırla. Her yer sarılar beyim. Ahali nefes alamaz oldu. Allah yardımcımız olsun. Turalı, sen sakın ortalıkta dolaşma bugün. Hemen şifa çadırına git, akşama kadar da oradan ayrılma oğlum. Tamam mı? Hadi. Hadi yavrum.